Colonel Chomni o TYF TUC ni udduge tei chini logi o tongo DYFI tei chini SFI ni chini netritworok. Oro obo hai khe thansa khaiwi tini oro phaimani karon wngkha norok borok saimano. 3 din swkang chini hasteni khoroksa sikla Dipraj Debbarma Assam hasteo thangwi bo mang kwthwi wngwi Tripura hasteo kiphilwi phaikha. Chwng swkangni simino jokhon Tripura State Cooperative Bank 156 ta post ni bagwi borok chakri tlangnai hinwi Tripura ni chakri ni porikha ni center Assam o khiklaikha. Aboni yagulo thangnai 24 tarik April o jokhon bongni admit card rok ongkhormani pore jara applicant rok saimankha, candidate rok saimankha, Assam hasteo se bongni porikha ni kendro center, DYFI, TYF tei onnanno songothon rokbo Tripura State Cooperative Bank no onurudh khlaikha, Tripura hasteni chakri tlangnani ba tamni bagwi Assam hasteo norok center khlai, o porikha no reschedule khlaiwi porikha ni center Tripura no khlainani wngthon, jate joto applicant no 19,000 jara oro application khlainai borok bebak no porikha ri manna twi Tripura ni hasteo no o jaga o porikha ni kendro bebosta khlai thung hinwi chwng thangnai 30 tarik April ano State Cooperative Bank ni thani o chwng memorandum joma rikha, deputation rikha. Chwng ghotona krome nukha, a dinni hor 8:30 ni somoyo Tripura sorkar kaisa ghosna khaikha, train ni bebosta khainai. Phiya durbhagyojonok babe Assamo jeta center tongmani, abono Tripura khlai di hinwi chwng je dabi khlaimani, a dabino mani liya. Hwnkhe tini tabuk tamo wngkha, aboni porinoti chwng tini Dipraj Debbarma porikha rina thangthani o, bini kumuni logi o escort khlaina thangthani o. Aro kwbangma porikharthi tongmani, Manik Debbarma hai chini khoroksa takhuk Kolai hospital o tabuk kwlaijak, ostroprochar wngkha, operation wngkha. Boni logi tei prai soi jon hai candidate o gari accident o kwlaikha, Dipraj Debbarma khai bo thwi thangjana nangkha. Chwng Dipraj Debbarma je dino thwikha, a dino chwng TSU, SFI, DYFI, TYF, chwng Tripura State Cooperative Bank ni head office o thangwi chwng chini kha dumung phunukkha, bikhub prodorshon khlaikha je jara jara dukhu mannai borokno dakti dakti khai proshasonni torof theke, sorkarni torof theke borokno sohojogita khainani wngthun. Kintu durbhagyojonok babe chwng nukha, chini takhuk Dipraj Debbarma thwijalangnai. Bo thwimani prai 20 theke 21 ghonta poro bini sakni, bini abono wngkha bo postmortem khlaijak kha. Sorkar kunu babe jogajog narwkliya. Bo thwiwi accident wngmani pore, accident wngmani pore sorkaro wngkha hospital-o jerokom babe chikitsa mana tongmani abo manliya. Chwng bini je dino kasto wngkha, a dino bongni nukhungni bororok bai bo kok saikha. Chwng aro thangwi teibo khobor mankha. Chwng a jagao chini DYFI, TYF, TSU, SFI ni netritworok, president, secretary khobwi chwng a jagao thangwi bongni nukhungni borok kok sai sai mankha. Sal bono phop paikha takhuk Dipraj Debbarmano. Tarpore bo prosason borok thumani sichaya. Prosasonni torof theke khoroksa officer, adhikarik, a jagani SDM, a jagani DCM, a jagani block prosason kebo phano thangwi naiya. Chwng tei kaisa kok belai kha khamchanani kok norok borokni bisingtwi saklainani muchungo. Media takhuk tei bukhuk song norok thani tei kisa jora mananai chwng. O kok wngkha belai kha khammani kok. TSU, SFI, TYF, DYFI, chwng je andolon khai tongmani, Tripura rajyoni chakri no phatar hao center ta khiklai di, omtwi hai dabi tisamani, Dipraj Debbarma thwimani, chwng khnakha bo kaijakmani se 2 mas kasukya. Bini nukhungno naharwi, bini nukhungni khoroksa borokno chakrini bebosta khlai rithung hinwi chwng dabi khlaimani. Abono ekta ongso obono opoprochar khainani chesta khlai tongo. TSU, SFI, DYFI, TYF naki rajniti khai tongo. Tamoro rajniti hin? O accident ni swkang 30 tarikh o DYFI, TYF Tripura State Cooperative Bank ni head office o thangwi borokno dabi khaikha, memorandum jama rikha, porikha ni center Tripura o khlainani wngthun. Thwimani gotona koi tarikh o? Aboni pore. Koi? Aboni swkang na IPFT ni Sikla Motha, na Tipra Mothani YTF, TISF, na Tipra Mothani kunu neta, na BJP ni kunu ekjon neta abono sakha je Assam hao center khaya karwi Tripura o khlai di hinwi. Borok tabuk bibhinno bhabe opoprochar khainani chesta khai tongo. Chwng naki rajniti khai tongo. Khoroksa borok thwi thangkha. Takhuk Dipraj Debbarmani nukhungni bororok bwswk joratwi khai manosik jontrona pirono tongna, abo borok si sai mano, chwng sudu matro hoitoba phatar tongtwi onubhob khlai mano. Tini Takhuk Dipraj Debbarma thwimani pore Tipra Mothani Supremo Facebook o post ribo, bono personally babe report didi TISF tei YTF. Borokni bwskango tei waisa tamo bujrina bagwi nwng obo khai tong? Tamni bagwi nwng o center no Assam o rohor phuru birud khai kok saya? DYF, TYF jokhon birud khai kok saphuru, je bororok tabuk obo hai khe chwngno bibranto phwnangnai tongo rajyoni borok thani o. Dipraj Debbarma khoroksa takhuk simiya. Obo hajar hajar Tiprani jara bekar tongnai unemployment youth mangpili nukha. Baksa baksa rang solok naharwi, baksa baksa bibinno jagao SHG group rok bibinno jagao loan naharwi 10,000, 20,000 ani bwsa kunu rokom de khoroksa chakri manno hinwi phatar hao phano porikha rijak bathung hinwi kaisa kuchu naikha. Ekdike orthonoitik somosya, ekdike chakrini kunu niyok kwrwi, matro 156 ta post no niyok khaina bagwi tinta category o 19,000 jubok rok borokno center khiklai rikha nwng Assam o. Obo khe nwng nukliya, norok tabuk sai tongo chwng politics khaio. Kubui kok samani politics. Kubui kok samani jodi chini oporadh hwnkha hwnkhe chwng kubui kok samani chwng chirikhok thangnai. Chini rajyoni khoroksa takhuk thwi thangmani chini kha khamo. TYF, TSU, DYFI, SFI ni kha khamo. Omo hai Dipraj Debbarma teibo ta thwithun. Next time o teibo exam jodi no phatar hao wngnani tongkha khai, abo bobishoto sorkar omtwi hai bul ta khaithung, omo hai omanobik siddhanto ta nathun. Aboni bagwi chwng charta chhatro jubo songothon, bam chhatro jubo songothon, chwng oboni birudde sur tisai tongo. Masa masa obono chwng politics khai tongo hinwi bibranto sarno chesta khai tongo. Norok tamo khlai tong? Rajyo o 30,000 vacant post. Tipra Motha tabuk sorkaro thango. Norok bo dayi no kwlaio. Norok khai dayi theke eri thangnai. IPFT ni khoroksa suchung montri, man gwnang montri, takhuk Dipraj Debbarmani nogo thanani sujuk kwrwi. Mondolni sohor sobhapoti thwimani nogo thango, chwng ta thani hinya. Tamoni bagwi takhuk Dipraj Debbarma thwimani nogo bono santona porjonto rinani bagwi bini bwkhao phailiya. Borokno sabla 2018 ni swkang dophani hamkrai naina bagwi IPFT Tipraland ni dabi khaio hinwi. Tini nini takhuk khoroksa thwi thangkha, khoroksa bekar jubok thwi thangkha. Nwng montri, nini gari tongo, escort tongo, joto subida tongo. Nwng santona porjonto ri manliya. Tabuk porjonto manoniyo mukhyamantri wngkha Disaster Management Authority ni chairman. Disaster Management Authority chairman thani ekta power tongo, SDRF, State Disaster Response Fund. Je kono disaster jodi no abo wngkha hwnkha hwnkhe tatkhonik mukhyamantri o tohobil theke jara akranto, bo yakung phano baikha, yathek phano baikha, eba thwikha, bono logi logi no announce khaiwi 4 lakh rang ri mano, 3 lakh rang ri mano, 2 lakh rang ri mano, bini obostha buji. Tabuk porjonto Rajya Sarkarni Disaster Management Authority khud chairman Manik Saha, mukhyamantri, ekta announcement kwrwi. Abar bibhinno bhabe opoprochar khaina chesta khlaio. DYFI, TYF, SFI, TSU naki rajniti khlai tongo. Chwng 30,000 vacant post khainani kok chirigo. Obo bo rajniti. Tripurani 7 lokho bekar. tabuk ha hutas wngwi tongo, obo bo rajniti. Tripura ni chakri phatar hao center khlaio, obo rajniti. Norok jodi obo rajniti khai chwng kha khlaio, obono kubui rajniti wngnani nango. Bekar jubok tamni bagwi chakri manya, oroni porikha tamni bagwi phatar hao wngna nang, abono bondo khlai di hinmani kok. Obo nejjo dabi kok sakani rajniti. Ar norok chupchap tongwi jokhon borok thwikha, khorok busuk borok thwiwi phatar hani kiphilnai, sudu obo simi. Tini takhuk Deepraj Debbarma simi thwiya kho. Bengaluru hao, Visakhapatnamo, Chennai o samung tangna thangwi Tripura rajyo samung kwrwi, chakrini bebosta kwrwi, unemployment youth barimang barimang tongkha. Bosoro 50,000 chakri nani kok dure thak, sunno pok 30,000 tomano porjonto bo puron khaiya. Chwng obo kok sakhai rajniti. Aboni bagwi chwng takhuk tei bukhuk chwngno tei Tripura hasteni jara uansuk kwrwng rok matro 5% borok borok netagiri khai manano, kintu 95% borok tong kosong lukurok borok observe khai tongo. Sabo sothik lama, sabo kubui sai tong, abo Tripura ni hasteni takhuk tei bukhuk chwng nai tongo. Chwng jara dukhu mannai borokno bo dakti dakti khe rajyo sorkar borokno sohojogita khaina wngthung, arthik babe sohojogita khaina wngthun. Jara o dukhu manwi porikha ri manya, borokno special babe teisa bongno sujuk tori khaina wngthun. Takhuk Deepraj Debbarma thwi thangmani khoroksa kwthwi borokno mwthang manya, bini nukhungo khoroksa chakri riwi nirdisto babe bono nukhungno uddar khainani bagwi chwng onurudh khlaio, chwng khulumo rajyo sorkar thani o. Borokno uddar khlai di, sohojogita khlai di. Jara tabukbo ayango thangwi porikha ri manliya, borokni banta bebosta khai Tripura rajyo ono, Tripura haono bebosta nahar di, borokno taisa porikha naharwi sujuk toiri khainani bagwi. Abono chwng koimung norok borokni bisingtwi hambai tei khulumung yapharo. Bangla bai kisa kok sanai, chini TYF Central Committee ni kok. Tripura ni chakri nana thangtani bo tamni bagwi phatar hao kendro center khiklaina nang? Obo ki uchit? Agio to omo hai kwbangma chakri tlangjak kha. Koi na to IBPS, National Eligibility Test, emonki nini SSC exam rok bebak kisu o jagao wngo. Common University Entrance Test, jeta Central University o admission wngna bagwi Tripura rajyo no wngo. Norok borok nukkhuna, o sorkar phaimani pore 2018 ni pore Common University Entrance Test porjonto phatar hao.